ngā rīk mēm tam mūrā gā nē, jīk shū gā tā wī tā dī tōk tō, āam tō nā nē, lēk tā thā tā dī shā tū nā nē, jīk gōmbā, tā bār gōmbā, ā nī nā ngā hā gā tā bā shīng pāma tā tā, chāo tōn gā, chāo nōng gā hui lam jīn tā nā dā rī, ā nī brēs kā bā, ngā nī tā nā dī nī, lī shīng gūn gūn pī gā dī nī, yām nā yām bā jī, haira ibani makong taw daw da na chek chu bagi khwai de ge wa ma dam de ko foundation ji ni mayam foundation mo wa ba lai de okay ari hayok da da gi na asi bi bam da re ni ai bu jai shwai ha ro ba lai da da gi ta re ni ha bu do ai hai je ni ni makong da da bu ji di hang wo da ge wa lo ni kuma nga ta ta re si di ya de nam gra ba koi foundation ji di ya de hai da re ni lai kho ma ta Sāpumbā, yātre, pūrā lūwa ya, pūnsī jī, pūrā, hiti, māshī māyī tāura gā pūnsī jī lūwa ibu dēi tāli, nā, māyām, jīk shūra gā pūnsī rū hīngi khan bī gā nō, lārī kān kān pāo,